ku. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamisanmetung ning Espiritu Santo, manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, mititipun tamu anting metung a pamilya ning Dios a mapamakalulu at malugud. Ban kanita maging tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo at maging karapat-dapat tanggap king grasyang anwaran tamu king Dios king banal a misang kekatamung daraun, king mipnung kababan a lub, tanggapan tala ring kasalanan a agawa tamu, sisian tala reni, at anwaran tamu king Dios ing kayang lugud at pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning grasya ning pamanampun mu, birian mung maging anak na kami ning sala. Pagkalub mu sana, king e na kami miyuman magbalik king dalumdum ning kamalian, nune bagkus kaming manatiling lalu king masalang aslag ning katutuan mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Miras yang 127 banua tua i Sara. Mete ya king Kiriat Arba, karing Hebron ning Canaan, at pigpaldasan ne't pigmalunan Abraham. Likuan ne ing bangke ban paksabian na la ring taung Heteo, ngana karela, "Bista mat metung ku mung makipanuknangan libutad yu, pasablan yu ku sanang kapirasung gabun a gamitan kung pikutkutan king mete kung asawa." Kaybat na nita, kitkut neng Abraham ing asawa nang i Sara king kuweba ning gabun karing Macpela, arapan na ning Mamre a ausan dang Hebron, king labuad ning Canaan. Ngeni tutu neng matua i Abraham, pepanuanan ne ning Ginu king sablang bage. Nganang Abraham king pekamatuang diling alipan king pibale-bale na a panibala na king keyang pibandian. Ibili me ing gamat mu, pilatan da ring kanakung puad, at isumpa mu kanaku, king lagyu na ning Ginu, ing Dios ning banua at yatu. Ing e me panintun a asawa na ning anak ku, karing memalen na ning Canaan, nung nu ku manuknangan. Ing buri ku, munta ka king balen ku, at karing kamagkanak ku, at karela me pilinan ing maging asawa nang Isaac. Nganang mekibat keya ning alipan, O nu mu pung e ya mabisang tuki kanaku ing babai, bang manuknangan king lugar a iti? Malyaring i Isaac ya nang munta king labuad a penibatan yu? Pekibat nang Abraham kaya, E me tutuki karin ing anak nanu man ing malyari. Ing Ginu, ing Dios ning banua at yatu, leko na ku king balen nang tatang ku, at king gabun na ning kanakung pamilya, at pengaku na kanaku, king ipagkalub ne ing labuad a iti karing maging lahi ku. Paralan neng makauna keka ing anghel, na ba nang saupan na kang manakit a asawa na ning anak ku karin. Nung sakaling e mabisang tuki keka ing babai, anti kang alang simpa kanaku. Dapot, e mu papalyarian ing ituki me karin ing anak ku. Manuknangan ya kanita i Isaac king sakut ning Negeb. Sisilim kanita at ibat ya king Beer-lahai-roi, dinumal ya bang maglakad-lakad king marangle. Miglalawe ya at ikit na lang daratang ding kamelyo. Linawe ya i Rebeka at ikit ne i Isaac. Kinuldas ya king kamelyo at nganang kinutang king alipan, Ninu ing taung ita a maglakad king marangle sasalubung kekatamu? Ya pin ing panginuan ku, nganang mekibat. Inya, migtakap yang lupa i Rebeka. Belita na ning alipan kang Isaac ing sablang depat na. Tiki neng Isaac i Rebeka, kilub na ning tolda nang Sara a ima na, at meging asawa ne. Liguran neng Isaac at makanyan ya mebawas a lungkut king pangamate nang ima na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Ing lugud nang e kukupas alang angga. Ninu ing makasambit la karing malang depat na ning Ginu? Ninung makaibie sapat a kapurian keya? Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan, potang ing kekang balayan, keka neng saupan. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Iyabe mu ku karetang kekang sagipan, bustan mung kanakung tangalan ing kasaplalan ning kekang balayan, at king karelang tula makiagum layun ligaya karing sablang ibat keka. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan karin mu ku tairan. Alleluia, alleluia, Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing mayap a balita ning Ginung Jesus agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Kabang maglakad ya i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milaguan Mateo. Makalukluk ya king kayang opisina, nganang Jesus kaya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya kaya. Inyang i Jesus kasalukuyan ustu nang kasalukuyan yang makipangan keta kang Mateo, kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la kaya at karing kayang alagad. Ding mapilan a Pariseo ikit da iti at ngarang sinabi karing kayang alagad, "Bakit makisulu kayu karing talapanyingil buis at karing makasalanan at ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan kaya. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan ning anti kanining kasulatan, 'Pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu.' Pablasang e ku dinatang ban ausan ku la ring banal, nune ding makasalanan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. People who cannot hate evil cannot love God. Tayo po na hindi natin kayang kamuhian at iwanan ang demonyo o ang kasalanan, we cannot love God. Si San Juan po sa kanyang sulat, sinasabi niya na kung sinasabi ng isang tao na mahal niya ang Diyos na hindi niya nakikita, pero kinamumuhian niya ang kapwa niya na nakikita niya, isa siyang sinungaling. If we say that we love God whom we do not see, and hate our fellow human being whom we see, we are liars. Hindi po pwedeng magsabay na gumagawa ako ng masama laban sa aking kapwa, tapos sasabihin ko, "Mahal ko ang Diyos, sinasamba ko ang Diyos." Hindi pwede na inaabuso ang ating kapwa, nandaraya tayo, gumagawa tayo ng mga hindi maganda sa araw-araw na pamumuhay natin. Pagkatapos ay sasabihin natin, "Nagsisimba naman ako eh. Tuwing First Friday, pumupunta ako sa Apo Shrine. Tuwing Miyerkules, nagnonobena ako sa Mother of Perpetual Help. Araw-araw, nagrorosaryo ako. From Monday to Saturday, I offer one holy hour at the Blessed Sacrament." Sinungaling po tayo. Mapagbalatkayu po tayo nun. Sa ebanghelyo po natin, tinawag ni Jesus si Mateo. Undoubtedly, Matthew is a sinner. Sa panahon na yon ng Panginoong Jesus, ang lahat ng mga tagasingil ng buwis, sa panahon na ito, ito pong yung BIR, ano? Hindi ba hanggang ngayon, tinitignan natin na makasalanan yung mga pinuno at nagtatrabaho sa BIR? Bakit? Si Mateo, kinamumuhian ng mga Hudyo sa dalawang dahilan. Una, binubulsa niya yung isang parte ng kanilang buwis. Di ba ganun yung mga BIR? Hindi naman lahat. Baka may nagsimba po sa inyo, magalit sa akin. Di bale, kung totoo naman, okay lang yun. Magalit kayo sa akin. Eh, totoo eh. Pero kung hindi totoo, lukluk na kayu mu ken, eh. Manahimik kayo at migunam. Yun ang una kung bakit kinamumuhian ng mga Hudyo si Mateo. Nagbabayad sila ng buwis, pero kalahati nun binubulsa ni Mateo. Pangalawa, dahil si Mateo ay kasama, collaborator ng mga Romano na sumakop sa mga Hudyo nung panahon na iyon. Hindi po naiiba sa atin si Mateo. Lahat tayo makasalanan. Pero ang pagkakaiba niya, iniwan niya kaagad-agad nung tinawag siya ni Jesus. Agad-agad. Kung nakikinig po tayo sa Ebanghelyo, iniwan niya yung lugar niya. And Matthew welcomed Jesus into his house. Yung pong magagaling sa Biblia, tinatawag po nila ito na symbolic act of conversion, pagbabago sa buhay ni Mateo. At ito rin po yung hamon ng Diyos sa atin. Tayo pong mga Pilipino, we are so religious. Sa ibang bansa, pag pumunta tayo o nagtrabaho sa ibang bansa, ano ang unang-una tayong mga Katoliko na hinahanap? Simbahan. Di ba? Unang-una, saan kaya yung simbahan dito? Lahat tayo, ganun. Kahit pagpunta natin sa ibang lugar dito sa Pilipinas, ang marami pag bumibisita tayo, nagpapasyal, simbahan. Tignan lang ninyo sa Apo ngayon, ang daming tao. Ano? Parang Quiapo. Pero tignan natin yung ating sarili. Nakatugma ba yung religiosity natin sa ating pag-uugali? Papaano nating masasabi na tunay akong anak ng Diyos kung halimbawa, mayroon akong kasambahay, hindi ko sineswelduhan ng tama? Nagtatrabaho ako sa gobyerno o nanunungkulan sa gobyerno, deboto ako ng Apo, pero nagnanakaw ako, nangungurakot ako. Ito yung hamon sa bawat isa sa atin. Sana katulad ni San Mateo, iwanan. King Kapampangan at nesanting e, tabili, ne? Tabili ing bie kasalanan. Bang kanita tune mayaus anak ning Dios o anak ning Dios. Tabili ing kasalanan bang kanita lunto ing lugud tamu king Apung Ginu at suyu karing kaparang tau. E ya pwedeng, hindi pwedeng balat kayu na pananampalataya ang isinasabuhay natin. We cannot serve God and mammon, di ba? Dapat, kung tunay natin, gusto natin talaga na maging tunay na anak ng Diyos at sumunod sa Kanya, iwanan yung nagiging sagabal para tunay tayo na makasunod sa Diyos. Ano yun? Yung kasalanan. So, yung may mga kasambahay po sa atin na kulang ang sweldo, bigyan po ninyo ng tamang sweldo. Yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, nanunungkulan sa gobyerno, maging kontento po kayo sa sweldo ninyo. Huwag na ninyong kunin o nakawin ang hindi dapat sa inyo. Madalas ko rin pong sinasabi, kaming mga pari, ano, kahit walang pera, kahit walang donasyon, magmisa ka. Binyagan mo yung bata, ikasal mo yung lalaki at babae na gustong tumanggap ng grasya ng matrimonyo. Hindi maging dahilan ang pera para nun yung mga Katoliko, eh, hindi makatanggap ng grasya ng Panginoon sa pamamagitan ng mga sakramento na dapat nilang tanggapin. Hamon po ito. Tinatawag tayo ng Panginoong Jesus, kagaya ng tinawag si Mateo, "Tara, tuki ka kanaku." Nanung gawan tamu? Lakwan taya ing bie makasalanan o manatili tamung king bie kasalanan? Amen. Idaun ta la ngeni ring kekatamung kapagnasan king dulang ning Dios, nga tamu pung manalangin. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Itangan pu. Ginung dinalan para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, king pamanuki ra kang Kristo, mitmung tula ra sanang gampanan ing karelang bokasyon, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning bansa, ing karelang pigagap ya sana ing ikasaplala ring karelang sasakupan at aliwa ing sarili lang kapakanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing kayanakan at agkatan nang tuki keya ning Ginu, agad la sanang makibat king amun na at matula ra sanang nayunan iti ding karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, kalupa ning Ginu, magobra ta sana e para karing banal, nune para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. O malugud ming Dios, iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanang maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun at sakripisyu matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ika ing malugud babie bunga karing sakramentu mu, pagkalub mu sana king ing kasuyuan mi keka, maging karapat-dapat karing banal mung kalam. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakapus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Pagmasusyan ming mipnung lugud ing kamatayan na, papasiag mi king mabie kasalpantayanan ing pangasubli nang mebie, at panenayan mi kambe ning matibe kapanaligan ing panyatang nang mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel at banal king banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan pupuri. Banal, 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 Ginung Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, at ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa rening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning banal a apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, bete ka. Kristo, sinubli kang mebie. Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung maglakbe keti king yatu. Miganap ke sana king lugud kayabe ning kekaming Santo Papa, i Leo ka-14, ing obispu mi, i Florentino Lavarias, at ding sablang obispo, pari, diakono, at ing pamilyang tinipun mu king banal a kaurasan a iti. Tanggapan mu pu king mal mung arapan ding e gana-ganang meyangu na bie. Tahimik tala pung banggitan ding lagyu da ring kekatamung meyangu na bie pengari, apu, kapatad, kamag-anak, kakaluguran, magdaun tamung tahimik a panalangin para karing karelang kaladua. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding nuan a apostol, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Malugud at malunusan ya ing kekatamung Dios, maus tamu kaya king panalangin a tiru ning Ginung Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming migapus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung Jesucristo manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Idake taya pu ing kapayapan ning Ginung Jesus kareng kapatad a atyu keti. Kapayapan pu kekatamu ngan. Kordero ning Dios. Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Atiu king busal tamu ing Ginung Jesucristo. Ya itang danupan a pepakanan tamu, mawa a pepainuman, lubas at pepamalanan. Itang masakit, atiu king presu na dinalo at pigmalasakitan tamu. Mapalad ta ngening agkatan na ba tayang tanggapan king banal a komunyon. Ginu, E ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O pusung mal, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu mi anti ing pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus. Tingiran mu sana ding kekeng aus. Templung banal, bale gintu, banua mi keting bie. O karakal na ning kalam, keka manibatan. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus. Tingiran mu sana ding kekeng aus. Manalangin tamu. O Ginu, ing banal a sakripisyung dinaun at tinggap mi, pasulungan na ing bie mi, king pangayagum mi keka, king alang kupas a lugud, makapalto kami sana karing bungang manatili kapilanman, mamunga sanang mayap kapilanman ing pamibie-bie mi, iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na katamu pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume tana pu king kapayapan, lulugud king Dios at susuyu karing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Jesus, gawan mu keng lubus keka, ining pusu ku tanggapan na ya, tairan mu ku king bie keti yatu, ban keta mikabus ku. Mayumung pusu, pusu nang Jesus, mitmu king lugud karing sablang tau, gawan mu sana ding pusu mi malugud keka, O Ginung Jesus.